minu küsimus on selline, et kas kui me räägime Euroopa kultuurist, et kas siin Põhja-Euroopas ei ole midagi jäänud nagu vahel, et meil on 10 käsku, mida me peame nagu teatud moraalseks standardiks, nii võrd kui see veel ühiskonnas kellegile on relevantne. Aga kui me vaatame Euroopa kultuuriajalugu laiemalt, et siis me näeme, et katoliiklikes ja anglikanimaades on voorused, 7 voorust, mis on olnud nii rüütelliku eetika kui ka hiljem sellise džentelmenliku käitumise standardiks. Ja küsimus on selles, et mis rolli üldse täna vooruseetika võiks mängida või kas seda, mis vahenditega oleks võimalik seda kooli kontekstis edasi anda, sest voorus tähendab ikkagi jälgegi isikuomadusi, mitte niivõrd hinnanguid väljaspool toimuvale. Ja kui nüüd vaadata ajalukku, siis minu tees nagu on, et just nendel väärtuste konflikti perioodidel, olgu siis antiikajas või võib-olla isegi keskajas võib leida, aga veel enam tänapäeval, et nendel perioodidel see inimese sisemine kvaliteet, see nagu personaalne, moraalne kompetentsus, et see määrab väga palju. Kuna need kui väljaspool kõik on suhteliseks muutunud, siis otsustab ikkagi see, kes peab otsustama, subjekt ise. Ja see on minu nagu väide.